nke ke re batho ba bang ba lehlohonolo wa bona haebe o ntso na le motho ka sena sebaka o ratang o mo rata le ratana o lehlohonolo haholo o lehlohonolo haholo ntho tsa batho ana jwale ha o ka sheba haholo a utlwa tabeng tsa marato hey hadi e ka rona le moya fela o re o renang fela o mongata moya fela mona o mongata e leng hore ha o batla o bona dintho tsa batho di relationship tsa batho di tswela pele jalo lehlohonolo ha wena ntse re utlwana le motho wa hao e ka ba mofumadi wa hao e ka ba ntate wa lapeng e ka ba girlfriend e ka ba boyfriend le lehlohonolo haholo mme le leke ka matla o sebetsana le yona ntho ya hore e ka re ditho di ka tsamaya hantle di relationship tsa batho ha di last man mme di thabisa le batho ba bang relationship tsa batho ba bangata di qetuwe ke batho ba bang jwale ha o ntso ngala o etsang o tsebe o thabisa ba bang tse ding di qetuwe le ke ba malapa di-family di qetuwe ke di-family ha ba o ratele eno ha ba o ratela yane fela e moakatso ha ba sa rate motho eno wa hao mohla o kgawanang le yena ba mo rata hape mehlohlo ba se ke ba mo rata motho eno ha o na le yena o mo tlohele le kgaohana ha o fumane mong ba rata yane ne ba sa mo batle yane jwale tshwara bo tshwarella tshwara ba di-peace job a tshwarang mona le mane lona le kenye di-helmet o kotsi o tshwara di-peace job tse ngata ba di-peace job a ke rona le ba di-peace job tjhe o tshwara mona le mane ha a bitsitswe o kenya helmet monna o kotsi ka ntle ka mona o tshwara dipizana tse ngata fela ka nnete ha o tshwere ho na le mo lerato ke ntho e monate ampe man le ka ngwe le sebetse mathata ona tla nne a hlaya fatshe mona o na le ntho tse ngata tsona di tla nne di hlahe fela re tshwareng re se ke ra thabisa le ba bang ha e hana ya hana hona le tse ding tse e leng hore wa leka a fela wa bona ya hana ha e loke a tse jwalo tsona tjhe a le nna ke a utlwisisa ke le shobela botsebera re betsotso re di bile jwalo re nga bone